Malawi Today. Iyi itha kukhala nkhani yokhumudwitsa kwa Amalawi komanso mwina yopereka chiyembekezo kumbali ina chifukwa choti komiti imene ikufufuza ngozi yomwe idapha malemu Saulos Chilima akuti sinapeze chenicheni chomwe chinayambisa ngozi, koma akuti kuli mauthenga ena amene awapeza achinsinsi amene ali oopsa kwambiri okhudzana ndi ngoziyi. Kotero pali mbali ziwiri. Nkhani yonse ili motere. Wachiwiri kwa mkulu wa nthambi ya asilikali a Lieutenant General John Msonthi Jr. A Nyamilandu ati anthuwa akuyembekezeka kubweretsa umboni pa nkhani yokhudza kupeza mauthenga achinsinsi a boma komanso kafalitsidwe ka uthenga pa ntchito zawo. Kupatula kudziwanso zambiri zokhudza mayendedwe a ndege ndi zanyengo, komitiyi yati ili ndi chidwi pa umboni womwe udaperekedwa kuti nkutheka kuti ndegeyi idapezeka msanga kusiyana ndi nthawi yomwe boma lidalengeza. Ayi, a intelligence Lukani anali pa line last time udapanga interview, koma idafika tsiku analephera kubwera fanya ndondomeko kuzera office yawo ni office ya chitetezo, ndipo amafuna kuti tipange follow ndondomeko, a parliament tipange follow ndondomeko yenerera kuti wabwere chake kunalephera kukapanga interview. Sikuti sanali pa list ayi, kapena kuti tangoganizira modzidzimuka ayi. Amene taganiza modzidzimuka ndi a Msonthi chifukwa anatchulidwa. A Nyamilandu anaonjezera kuti anthu asakhale ndi nkhawa ndi ndalama zomwe komiti ikugwiritsa ntchito popeza zonsezi zili pansi pa ndondomeko ya zachuma yomwe komitiyi idapereka ku Nyumba ya Malamulo. Komitiyi ikuyembekezeka kumaliza gawo loyamba la kafukufuku wake masana a Lachisanu, ndipo gawo lachiwiri lomwe lidzayike chidwi pa zomwe zidachitika pa tsiku la ngozili lidzayamba mwezi wa August. Ndipo awa ndiwo maganizo a Malawi pa nkhaniyi. Kafukufuku mbali ngati ya ineyo, zinazo zikulowa ndale, koma zinazo zikumvekako, koma kwambiri zikulowa ndale. Poti mmene tinaonera ngozi imene atationetsa pa, tinaona mafoni komanso tinaona pa TV, ngozi imene tinaionera inatidi ngozi ndithu. Ngati isali ngozi, nditimva inquiry imene ilipatse ripoti zoona kutero, potenga kuti anthu tiziwe chilungamo chake. Mukuyembekezera chachilendo chilichonse? Zingotengera lipotilo ngati limene linatuluka, ngati sali lomwelo nditi chilungamo nchilipo, ngati lili lomwelo nditi chilungamo nchomwecho. Tongo zingotenga kuti zimene atibweresere nziti zimene tizidikira panopo. Kafukufuku tamusatira mpaka nditi namwamba kumusatirako pachiyambi mpaka kumapeto, kunalibe zina zoti ngati fezika tinali okhuzidwa makamaka ndi mayankhidwe kapena kulongosola kwa kubanja anthu amene anatisiya aja. Koma chifukwa kuti sitilololedwa kuti ngati kufunsa, timangoziyang'ana muja kuti pakana tifike saizi yoti tizapasidwe conclusion kuti lathera pati. Komano ngati pakuti chiganizo chimenecho choyenera kuti chibwere, chifukwa ngati ziko Malawi tili ndi chidwi ndipo tifuna tiziwe choona chenicheni chimene chinachitika kuti ndege igwe. Ambiri timakamba zoyankhula zosiyanasiyana kuti anachita kuphedwa, iya inali ngozi. Nde ndi kwa ineyo ndili ndachilandira bwino, chifukwa ngati ziko, ngati zika, tifuna tiziwe choona kuti chinachitika ndi chani. Chilendo ndekuti ndi choona chenicheni chimene chinachitika, chifukwa amene anena kuti kafukufuku tikumusatira, timamusatira step by step, kunayankhulidwa zonena kuti uthenga wa maliro kapena kuti uthenga wa ngozi unaziwika ngati sindikulakwitsa amati 20 past 8 p.m., komano boma linasankha kuti anthu aja agone kumene kuja kufikira mama kumaliza ziko kuti anthu aja apezeka koma onse atafa. Ndetu choona chenicheni chiyambika pepo kuti kodi iwo oyayimba foni andi anayankhula kuti zikhale za confidential amatanthauzanji? Ndeti ifeyo ngati ineyo ndekuti apopo chomwe tikuyembekeza ndi choona. Kafukufuku uyu tikutha kumaona nawo kuti no wayenda bwino kwambiri, chifukwa pali zina zimene no tatha kuziziwa komanso ndikuzindikirano kuti no tikapanga compare ndi kafukufuku amene anazachitika ulendo ujawu, zina mwa izo sizinafukulidwemo. Ndiye tikutha kuona kuti no wayenda bwino kwambiri komanso mosiyana ndi wa ulendo umene no ngati ineyo nzika tikutha kuona nawo kuti no patha kukhala pofunika kwambiri kafukufuku amene iyo mwina than kupanga focusing kuti ndalama kuti no mwina ikuonongedwa pachifukwa chonena kwakuti izizi Zikapezeka satani satani wakafukufuku ameneyo, ndikuti no zizatipasa ngati no history. Apopo ndikukhulupirira kuti chachilendo chikhalapo, chifukwa chonena kuti iwo abwere ndi chilungamo, afuna abwere ndi chilungamo chenicheni choti anthu awapatsire mtundu wa Malawi, zoti iwowo Amalawiwo zagwire mtima, kusiyana ndi onena kuti azingomva za maluwa. Ndiye anthu 4 amenewo tikufunanso kunena kuti abwere momasuka, asamangike yayi, asaope china chilichonse, chifukwa democracy, akamati democracy ndimene iyi kubwera poyera. Ndiye ngati akafinyikaso ndekuti democracy palibe. Koma iwo asaope china chilichonse. Boma kwa iwowo ndekuti igwiraponso ntchito yateteza china chilichonse. Ifenso ndi boma kumene. Ndiye zofunika zonena kuti iwo abwere pa ground, afotokoze zimene iwonso azidziwa, zimene anaziona, nawonso auze Amalawi. Izozo palibe dandauna lina lililonse, chifukwa ndalama za Malawi zimayenera kuti zigwire ntchito imene zikufunikira. Ndiye ngati kunena kuti ndalama za Malawi zikungokhala kumalo kwawo kumene kumakhala ndalamako, ndekuti sikugwira ntchito. Koma ndalama za Malawi ziyenera kugwira ntchito imene zikufunikira kuti zigwire. Ndiye izozo ifeyo sitionena kuti kudandaula. Ndalama zathu zigwire ntchito zimene zikufunikira, kunena kuti tidziwe chilungamo kuti chinachitika ndi chani. Kupitirira ndi nkhani yathu yayikulu madzulo ano, tsopano tiye timve kuchokera kwa Innocent Mphongolo, yemwe ndi mmodzi mwa akonzi a nkhani kuno ku Times. Madzulo abwino, Innocent. Madzulo abwino, yes. Ndiye tikaona nkhani yathu yayikulu madzulo ano, kodi zimenezi zikusonyeza chani pa kafukufuku wa ngozi? Mwina ndingonena kuti zikusonyeza kuti kafukufukuyu wangoyamba. Tikumbukire kuti kafukufukuyu akuyenera kuchitika m'masiku 90, and m'masiku 90 amene akuyenera ayankhule ndi anthu pafupifupi 150, mwinanso kuwonjezera kuposa pamenepo. Ndiye anthu amene akumana nawo so far komanso masiku amene apanga kafukufuku ameneyo ndi ochepa. So padakali pano kunena kuti sanapeze chimene chinadzetsa ngozi imeneyi, I think ndi chinthu chonena kuti anthu mwina asachitengere kwambiri, chisalowe kwambiri m'mitu yawo kuti akhala ngati mwina akafukufuku ameneyu satipatsa mayankho. Ayi, asakhulupirire kuti zimenezo, kuti kafukufuku sapatsa mayankho. Akhulupirire kuti mwina pakutha pa masiku 90 amene aperekedwa komanso pakutha pa umboni 150 plus, mwina pamene pakhoza akupezeka chinthu china chimene anthu akhoza kuloza. Komanso atifotokoza apa kuti Amalawi adziwe kuti kafukufukuyu siwoyamba. Uyu ndi kafukufuku mwina wachitatu amene akuchitika. Pakafukufuku wina anapeza zinthu zina. Kafukufuku uyu cholinga chake ndichonena kuti so mbali ina akonzetsere kapena alimbikitse zofowoka zimene kafukufuku wina amene anachitika kale mbuyomu anakanika kufikiramo. So mwina tikayang'ana ma areas ngati amenewo, ndimafuna ndinene kuti sizikusonyeza kuti pakadali pano ntchito ya kafukufuku yatha, kapena zimene zafotokozedwa lero ndekuti ndi zimene Amalawi akuyenera kugwira kuti basi, I think mwina palibepo chilichonse chimene tapeze. Ayi, kafukufuku wangoyamba, masiku 90, mboni 150 plus, komanso kuyang'ana ma gap ena amene anali mukafukufuku wina. Ndiye komiti ikhala kuti ikuyambiranso kumananso, tamva kuti mawa lino. Kupita chitsogolo pamene papa, Malawi angayembekezere zotani? Anthu afanene kuti kafukufuku yuyu akumakhala pakanema, Amalawi akumatha akupanga follow kapena kutsatira amene zinthu zikukhalira. Ine ndimafuna ndapemphe Amalawi kuti mwina nthawi imene kafukufuku yakuchitika, andipemphe Amalawi komanso ndipemphe aphungu amene akuyimirira Amalawi kuti mwina kupanga kafukufuku ameneyu akhale sober, asayikemo ma emotions, asayikemo mwina ma affiliations. Pena umapezera kuti kafusidwe kamafunso umaona kuti awakhala ngati Alibe funsoyi. Awa alibe funso, kumafuna aonetse kuti awa sanatere, awa sanatere. Komano mwina with a sober approach, onena kuti pofunsa mafunso paja pasakhale kuti tayikamo nkhwidzi ndi zina ndi zina, tikhoza kupeza chenicheni chimene chinachitika. Koma mwina tikakhala kuti tapita ndi mfundo zomangamanga, maganizo omangamanga, I think pakutha pa tsiku sitizapanga appreciate kapena sitizayamikira zimene zikhoza kupezeka. Ndete apempha Malawi kuti adekhe. Anthu amene anasankhidwa ndi anthu amene boma linawakhulupirira, ndi anthu amene mwina ali ndi mbiri yawo yabwino, ndine tikayani ma CV yawo abwinobwino, tiwakhulupirire kuti agwira ntchito yabwino. Zikomo kwambiri, Innocent, potisanthulira nkhani yathu yayikulu madzulo ano. Tathokoza, Professor. Kupitirira ndi nkhani zathu, apolisi amanga mkulu wa bungwe la CDEDI a Sylvester Namiwa. Woyankhulira bungwe la CDEDI a Promise Tom watsimikiza izi, ngakhale ati zifukwa zomwe apolisi awamangira Namiwa sanauzidwe. Padakali pano anamiwa akuwasunga pa polisi ali ngadzi. Woyankhulira apolisi a Lael Chintembo ndi achiwiri awo a Alfred Chinthere onse sanayankhepo pa nkhaniyi. Chipani cha UTM chati kusayitanidwa kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah ku msonkhano wa nduna kusonyeza kuti zinthu zina sizikuyenda bwino. Mtsogoleri wa chipanichi a Dalitso Kabambe wati a Saulos Chilima anakumana nazonso zotere, ngakhale kuti amagwira ntchito modzipereka potumikira mtundu wa Malawi. Iwo ati mtsogoleri ndi wachiwiri wake akamapanda kugwirizana, amavutika ndi Amalawi pa nkhani zachitukuko. Mu nkhani zina, lipoti la Global Finance laonetsa kuti dziko lino ndi lachisanu ndi chimodzi pa mndandanda wa mayiko osaukitsitsa pa dziko lonse. Kuchepa kwa mphamvu ya ndalama ya kwacha, kukwera kwa mitengo ya katundu komanso ngongole za boma ndi komwe kwachititsa dziko lino kukhala lochepekedwa chotere. Zambiri mu lipoti ili la Daniel Zimba. Kafukufukuyu akuonetsa kuti dziko lapansi lili ndi katundu wachilengedwe okwanira kuti anthu onse adzitha kupeza zofuna zawo mosavuta komanso azisangalala, koma izi sizili choncho m'mayiko osauka, kumene anthu ochuluka akukhala mu umphawi wadzaoneni pa zifukwa zingapo, kuphatikizapo mchitidwe wakatangale, utsogoleri wadyera, mchitidwe wonyozera malamulo, kuchuluka kwa ngongole za boma komanso kusintha kwa nyengo. Lipoti la Global Finance laonetsa kuti pofika mchaka cha 2025, umphawi unafika pachimake maka m'mayiko 10 pa dziko lapansi, kuphatikizapo Malawi. Mayikowa amapeza ndalama zochepa kwambiri poyerekeza ndi chiwerengero cha nzika zawo, amasautsikabe ndi kusowa kwa mwayi wa ntchito, mavuto pa ntchito za malonda komanso kudalira kwambiri ulimi wamakedzana. Malinga ndi lipotili, dziko lino lakhala pa nambala 6 pa mayiko osaukitsitsa chifukwa pofika mchaka chatha, ndalama zonse zimene limapeza pa chaka zikagawidwa mofanana kwa nzika iliyonse, aliyense akanatha kungopezapo $1758, pafupifupi 348,000 kwacha. Mitengo ya katundu inali kukwerabe ndi 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Dziko lino linalibe ndalama zakunja zokwanira, komanso ngongole zimene limayenera kubwenza pa nthawiyo zimakwana pafupifupi 91 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zimene limapeza pa chaka. Katswiri wa zachuma a Marvin Banda wayikira kumbuyo zimene lipoti lilanena ndipo wati pakufunika kuzigwiritsa ntchito pokonza chuma cha dziko lino. Tiyenera kukhala dziko lija lopanga produce, kuona kuti kwa chinthu chimodzi china chiliyonse mmene ifeyo timapanga produce ndi kupanga export kunja, zinthu zitatu zimene zimalowa kuchoka mayiko ena kubwera kunoko, ndikuti madola aja tikamapeza timangopitisa kumangogula zinthu zoti sizimatipindulira kwambiri ngati economy. Zadziwikanso kuti chuma cha dziko lino chili bwinoko poyerekeza ndi mayiko a South Sudan, Burundi, Central African Republic, Yemen ndi Mozambique. Izi zikudza pamene mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika adatsindika mu uthenga wake pa 6 mwezi uno kuti pamene chakudya chayamba kupezeka tsopano, chidwi cha boma chikhazikika pokonza chuma cha dziko lino. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbilizi yati pakufunika ndalama zoposa 200 million US dollars kuti ntchito yopopa madzi mu nyanja ya Malawi ithe. Ambirizi ayankhula izi poyankhapo funso lomwe linachoka kwa phungu wa dera lakumpoto chakuzambwe kwa boma la Salima a Enoch Phale, omwe amafuna kudziwa momwe ntchitoyi ikuyendera. Zambiri mu lipoti ili la Mercy Matonga. Poyankhula poyankha funso lomwe linachoka kwa Aphale, Ambirizi anati ndi cholinga cha boma kuona ntchito yobweretsa madzi kuchoka ku Salima kubwera ku Lilongwe, yomwe inayamba mchaka cha 2024, ikumalizika. Kuyambira mmene tinalowa mboma, bwana Professor Arthur Peter Mutharika anaonetsetsa kuti project izilandira ndalama mokwanira kuti iyende, ndipo ndi zimene zikuchitika. And tikukhulupirira kuti pomafika Juni chaka chammawa, ndiye kuti kulilongwe tikhala osangalala, kusalimanso chimodzimodzi ndi Dowa, chifukwa project imeneyi ikupereka madzi kuyambira kusalima mpaka kukafika ku Dowa. Ndipo m'mawu awo, Aphale anati anafunsa undunawo kuti ufotokoze za ntchitoyi kamba kuti madera ochuluka kudera kwawo akukumana ndi mavuto amadzi. Nkhawa inali yakuti tsopano popeza project ija inakhazikitsidwa ndi cholinga chakuti tithane nayo vuto la madzi, chikuvuta ndi chiyani kuti project ija isathe? Chifukwa madziwo akuchokera ku nyanja yathu yaikulu imene madzi savuta. Ndiye timafuna kuti anduna atafotokoza, kuliuza dziko, kuwauzaso anthu aku constituency kwanga kunena kuti kodi yankho lake likuchokera pati, nkhani imene ikutivuta kwambiri, nkhani ya madzi. Ntchito yoyamba kubweretsa madzi kuchoka ku Salima ku nyanja ya Malawi kubwera ku Lilongwe inayamba mu chaka cha 2024 ndipo ikuyembekezeka kudzamalizika mu chaka cha 2027. Nduna ya maboma ang'ono a Ben Phiri ati dziko lino likuyenera kutengera malamulo omwe dziko la China linakhazikitsa pofuna kuthana ndi katangale. Iwo ayankhula izi pomwe dziko la China limapereka katundu osiyanasiyana ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu lipoti ili. A Phiri ati dziko la China linayika malamulo amphamvu othana ndi anthu ochita katangale mdziko lawo, zomwe ati zinathandizira kuti dzikoli litukuke pachuma. Iwo ati ngati dziko lino lingayike malamulo amphamvu ngati momwe lidachitira dziko la China, ndikuti katangale angathe kutha mdziko lino. Magwiridwe awo antchito amakhalanso a discipline, komanso mmene ayang'anira za katangale, amamtenga katangale serious ndithu, kuti sungangopanga mwachisawawa. Nzofunika kwambiri kuti ifenso titaphunzira motero, chifukwa titaonetsetsa kuti ndalama iliyonse ya msonkho tayika moyenerera, Malawi angathe kutukuka. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi a Luke Shu ati dziko la China ndilodzipereka kutukula dziko la Malawi. Mwa zina, China lapereka makompyutala, mabuku komanso zina zambiri. Bungwe la Green Belt Authority lati dziko lino likuyenera kuyika chidwi chambiri pa ulimi wa nthirira ngati njira yochepetsera zotsatira zakusintha kwa nyengo. Mkulu wa bungweli a Amon Mluwira wati dziko muno muli madzi ochuluka ochitira ulimi wa mtunduwu. Wezi Gausi ali ndi ripoti. We need to reset the agriculture sector. Bungwe la GBA lati ntchito ya ulimi wa mthirira ndiyofunikira kwambiri mdziko muno ngati za ulimi zingapite patsogolo. Poyankhula ndi Times, mkulu wa bungweli a Mluwira ati ndikofunikira kuti dziko la Malawi lisiye kudalira kwambiri ulimi wa mvula, ndipo iwo ati vuto lina limene lilipo ndi lokhudza alimi amene amalima mbewu asanapeze misika. Tiyike ulimi wa nthirira patsogolo chifukwa chonena kuti nthawi zambiri m'Malawi muno timakhala tikudandaula kuti mvula ikuchepa nthawi zambiri, koma taonani madzi amene tili nawo. Mukhoza kundivomereza kunena kuti panopa tikunena kuti nyanja yathu ya Lake Malawi madzi akwera kwambiri. Tikutani nawo? Ndiye ngati tikunena kuti kukubwera El Nino, El Nino chisakhale chiopsezo, koma ikhale ngati mwayi, ikhale opportunity kunena kuti tipange invest mu irrigation. Pakadali pano, mmodzi mwa alimi mdziko muno a Brenda Banda ati ganizo limene bungwe la GBA likupereka ndi labwino kwambiri, koma akuyenera kuti awunikepo kwambiri mmene angathandizire alimi ang'onoang'ono. Nduna ya zamtengatenga a Jappie Mhango yati boma lapereka ndalama zomangira misewu ina yomwe inayima kamba ka mavuto azachuma. A Mhango ayankhula izi ku Nyumba ya Malamulo poyankha mafunso akwaphungu omwe amadandaula kuti kuchedwa kwa zitukuko za misewu. Iwo akufotokoza. Boma lapita lija silimatolera ndalama za zokonza misewu, ija fuel levy. Kwa zaka 4 kunalibe 1 tambala imene imapita ku misewu chifukwa cha kalikonse kadayima. Komano ndi utsogoleri wa Professor Peter Mutharika tauza kuti tichilimike kuti titolere makobi, chifukwa chake mnaona kuti APM, automatic fuel mechanism, idayambiranso. Amati automatic pricing mechanism ya mafuta ija, APM, idayambiranso. Cholinga chake chokuti tisakutolera ndalama zimene timakuzikonzera misewu. Kulibe dziko ndi limodzi dziko lapansi pano limene amalima misewu ndi ndalama za boma zokha. Kulibe. Ndalama zimene timakonzera misewu zimakhala zimachokera ku fuel levy, ndalama zimene timatolera magalimoto akamayenda mu misewu, tikamagula mafuta. Choncho pano patikati tikutolera. Bungwe la Africa Center for Diseases Control latsindika kufunika kuchita kafukufuku yemwe angabweretse mayankho ku mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli a Peter Kumpalume wanena izi pa chionetsero cha ntchito za luso la makono la zaumoyo cha bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program mu mzinda wa Blantyre. Justin Nkwewu ali ndi zambiri. Kwa nthawi yayitali tsopano, anthu mdziko muno akhala akuona luso Chikhalidwe ndi ukadaulo wothandizira matenda ngati zinthu zosiyana, kotero kuti sanathe kudzigwiritsa ntchito zinthuzi limodzi kuti apindule mokwanira pa nkhani za umoyo. Koma tsopano sukulu ya ukachenjede ya MUST, mogwirizana ndi sukulu za Edinburgh University ndi University of Pretoria komanso Malawi Liverpool Wellcome Research Program, akuona kuti zinthuzi zitha kugwiritsidwa ntchito limodzi popereka thandizo la zaumoyo. A Address Malata, yemwe ndi wachiwiri kwa chansala wa sukulu ya MUST, ati kuphatikiza chikhalidwe, luso ndi ukadaulo wa sayansi popeza mayankho a mavuto a zaumoyo kutha kuthandizira pakagwiritsidwe ntchito ka zinthu zimene dziko lino lili nazo. Malawi ili ndi masomphenya, Malawi 2063, Malawi amene timamufuna, tikunena kuti ndiotheka. Ifuna kuti Malawi ili ndi zinthu zambiri zimene amene sitimazigwiritsa ntchito. Ifeyo makhalidwe athu ndi abwino pa Tipepese kuti takupatsirani lipoti lolakwika. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Komiti yati sinapeze umboni wa chomwe chidachititsa ngozi ya ndege ku Chikangawa. Apolisi amanga mkulu wa bungwe la CDEDI a Sylvester Namiwa. Ndipo mu nkhani zina, boma lati likufunika ndalama zoposa $200 million kuti litsirize ntchito yopopa madzi ku Salima. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, at Times 360 Malawi pa X komanso pa 1895 poimba.